Yo, what's up? It's Mr. Box. Mr. Box ini. It's Wednesday. Yes, it's Wednesday. Miyerkules na liwat. Yeah. Another epic day na liwat an umabot. The third day of the week. Ganado pa gud yana it mga music para yana nga adlaw. Hey. Usa it mga inaabangan nga mga music playlist or, you know, music it semana, actually. Ini nga week, o ini nga adlaw, Underground Wednesdays. Yeah, usa it mga pinakadamo it usually it mga nag-views sini nga adlaw. So, means damo it nag-enjoy it sugad hini nga mga sounds. So, yes, padayon la kita. Pero bago iton, kumusta man kamo dida? Kape-kape anay kita didi. Okay la ba kamo dida? Kami ayos la kami didi. Kamo dida, chill la kamo. Continuous la gihap it trabahoon, pero, you know, relax la para nga adlaw. Tubig-tubig kita hin damo kay mapaso yana it panahon. Ngan, yeah, adi la panahon papaso yana ka magpaso gihap it at mga music as it's Wednesday, you know, underground. Ano kamo magharang nga mga beat, magharang nga mga bars. So, yes, tikangan ta na dayon it at music para yana nga adlaw for the first drop from the East, KO by Sean and Ferdinand G. Let's play this. No rules. Fight till you drop. Malanit nga baga nabaso, katigda takbara nga bagang kalayo. Malulungkot mata ko ha asintado nga klik, lapisan ni rayo. Di daw maaram, bagan hira. Ay sanyakan, si daw bira. Maninibagot, maniniguro, itong mga nagsipaghiuna, bagan ginpabirik la nga trumpo, ma-out of balance it panigurado, ban nagpulong mga kulto, man si dadlagan it waray ulo, mahibibilin it malalamon, pagtakbaran nagparupadayon, ban latob ko ha imo nawong, wasak gud ada panigurado, suntok ni Luffy it magawas, mananagang kay matitiwas, pag naurit na mahigagawas, gud it kangalas, dalangan na mintras may oras pa nga ginahabol, patitigdaan para magsamuol, para makit-an kon ano tunay yo. Ungod nga malanit nga sampol, mahinga nga turog iton maiigo, kon san-o pagmata ray makakatigo, ban nasakit nga tawo may babaliko, ray makakasubad bisan magkudigo, galawang may tapor at tsapwera, bano mahinga nga tangis it malalatigo, taksurat nga tiupay mahingangastigo, kon hin-o it magluyag siya tigbibilin ko. Biskan la usa ka tapo, mano-mano man o rapo-rapo, kamao ko, kadadako, bro, makaigo nga ni imo, malaipo, delikado, pakadilugod, pakastigo, bas mahimo ka nagtrapo, gago, maglagabo, kadayabo ko, kaya dumabo, bisan hin-o it makiato. Kahuna mo, kaya mo na nga birat, ipokrat matangan, ayaw pag-amat, hirayo an bayang, an dako an gap, ako an Muhammad Ali han rap, napamarat, kada guliat makunat bagat, may da agimat, di mo malalanat it akon surat, bisan mangugat, ha pagginuliat, puro kamo wak, palag kam pag ako tumira iyo malaki shot bang, puta palaban bagan Wu-Tang Clan, rapper nga buang takin mumukbang, nayawa kanibal may pagkaaswang, panyakan matarom na bagat sundang, adi man Japanese, tanan kamo panis, an natawason na bakanis hunghan. Pag ako magbulti, puta mala Bruce Lee, kadalaga pakwa pakay tungod ulti, mo an kakulap na shock, pagbatik KO, bagan manipak, haring pag mga stigo, para sa mo igdis, o, para ka maitips, classic mga bara na bagan bumalik 80s, kuko sa tong promise, di nag-iintrimis, pati mga pusikat, baga-baga trapis. Yon, mapaso dayon, dire-diretso la. Mga haglaba liwat mga bars yana, mga multi. Dire-diretso bars yana nga adlaw, mag-upay it at music yana, mga fresh meat. Yes, fresh meat. Para yana nga adlaw, maupay yana gihap it aton panahon, enjoy ta la kay mapaso, pag sana humangin-hangin hin guti. Yeah. Para maagi-agian liwat kita it hangin didi yana. So, yes. Mapaso duro yana it at mga music, pero dapat mataghom la liwat at mga vibe, mataghom la at mga ulo. Yeah, same as always, experiment at bahala at vibe para yana nga adlaw. So, yes, padayon kita at next nga music. And, yeah, another music nga ganado na liwat. Tikang hit Dominating East, kay East yana it nakaka-dominate, hira it sunod-sunod yana it bagsak. Adi yana ha East iton paso it kalayo. Tabok it San Juanico. Yeah. So, yeah, from the Dominating East, Critical Condition by Raj Morgan and Khalifa Romo. Let's play this. Ngayon naging mailap nung sa akin na sila lumalapit. Di ko akalain na sa patalim na kumakapit. At muntikan na madawit sa sitwasyon na ang pangit. Tell nobody how I got it, wag nang tanungin kung bakit. Di basta-basta kung umasta kahit na walang occasion. Gameplay ay minastag ang wala nang limitation. Kaya hindi mo kaya, got no room for imitation. Inaabot, di naaabot, critical condition. I can feel my face, it's like I'm tasting, no, I gonna touch it. Yeah, it is the taste that I've been chasing, and I couldn't catch it. Take what I could take, it's a mistake, but I couldn't even stop it. Got no limit, gonna stop it when I hit it, then I puff it. Dahan-dahan gumagapang, parang usap-usapang kumakalat. Kapag ang usok dumaloy sa baga, mamamaga agad mga talukap. Di makausap, namumutla at lumulutang na sa alapaap. Huwag kang magkulang, bata ka pa, huwag mong subukan labanan ang amat. Ayaw la hin biyait kun ano mat matabo ha amon. Kun nadiri ka mawanhit, pahirayon na ha akon. Babalason di makakapalag, kukurian ka akon tumapat. Kakalasan kahit amon uyag, bis waray yun diri masusublay. I can feel my face, it's like I'm tasting, no, I gonna touch it. Yeah, it is the taste that I've been chasing, and I couldn't catch it. Take what I could take, it's a mistake, but I couldn't even stop it. Got no limit, gonna stop it when I hit it, then I puff it. Nahinanabuhan, waray pa ko hibabaro. Natikad ako, hamulay kay natikamaru. Natikad amo, nitkaruyag na maging kamo. Pero mga gusto iluwas, natikabaho. Wa na ginhimo nga medisina. Adlaw gabi ha mayapi nakikita. Waray tibre kikadi ito nga tisa. Bibre ko na mo nito, waray plangkita. I can feel my face, it's like I'm tasting, no, I gonna touch it. Yeah, it is the taste that I've been chasing, and I couldn't catch it. Take what I could take, it's a mistake, but I couldn't even stop it. Got no limit, gonna stop it when I hit it, then I puff it. And that's it for today. Salamat nga ha mga nakasubaybay, naka-follow, nag-share. Salamat ha iyo. It mga music and mga business nga gusto i-share, tira music and business, just send us a message para mabaton naton tiyo mga pakiana. And as usual, back kita tat mga shoutouts. Yes, shoutouts dida mga na-work at mga LGUs. Shoutouts dida at mga uniform personnel, mga frontliners gihap, mga rescue, mga business owners, mga tendero, tendera, mga ada merkado, mga farmers, mga fisher folks, mga couriers, mga delivery guys, mga ada kakalsadahan, ang mga ada northern areas, mga taga ada southern areas, sa western areas, and of course, dida east side, facing the Pacific. Shoutouts gihap dida tat mga kabugtuan na outside Region 8, ada Luzon, ada Mindanao, at abroad, ngan adto mga hagarayo. Shoutout sa iyo ngatanan ngan, of course, yeah, ano ba man, may mention ta pandara, kada adlaw naman la, syempre, the mob, Kinugits Channel, mga taga Isla, ha Waray Music Plug, ngatanan nga giyan tat video. Yes, ngan salamat nga ha wat mga sponsor, syempre, ha Mabia Airsoft, Dope Mama, Oparo, The Shack Penthouse, G-Town Skate Shop, Break Time, Drips Project, ngan ngatanan nga makabati nga nagiyan hini. Syempre, gihap ha RMG Hardware, shoutouts dida. Ngan, yeah, let's keep sharing the vibe. Buwas na liwat didi la gihap ha Experiment Production. Sa aton ini.